Whichever way you want to communicate with a public organisation, Welsh language services are available in so many ways. Arwyddion yn Gymraeg. Neu defnyddio'r Gymraeg ar y ffôn. Bore da, good morning. Amy o'r Derbynfa sy 'ma. Dogfennau yn Gymraeg. Gwefannau yn Gymraeg. Gwneud cais am swydd yn Gymraeg. Gallwch ysgrifennu atom yn Gymraeg. Ffurflenni yn Gymraeg. Negeseuon cyfryngau cymdeithasol yn Gymraeg. Llythyrau ac e-byst yn Gymraeg. Mi wnawn ni ofyn i chi os ydych chi moyn siarad yn y Gymraeg. It's fair to everyone. And who has the right? Fi. Fi. Ti. Chi. Fo. Ti. Hi. Nhw. Ni. Pawb. Mae gen i hawl. Mae gen i hawl. Mae gen i hawl. Mae gen i hawl. From what we see to what we hear, everyone has a right to be treated equally in Welsh by public organisations.